Fangowai tomete börögu. Ya'ami solomasi, ya'ami tome. A'ö mifahatö manami ira tome. Mifahatö manami yaŵa andre nasa. Ya'ami samasa ba ya'ami solomasi, solomasi ira. Börö labe khöda bosoali ndra ama ba desa mada. Tabe'e ginötö. Dania. Dania. Lami barögö. Ya'ami samesao. Ya'ami sobawania. Ya'ami samesao. Ya'ami solomasi. No so mi banuama. No so mi undangan. Ya'ami samorasi. Ya'ami samesao. Hei. No so ami solomasi. No so ami babatö. No so ami tome. No so ami u'u. No so ami undangan. No so ami banuama. No so ami babatö. No so ami fana-fana. No so ami samesao. No so ami solomasi. So nasa ndra lawe. Ebe, Bapak Maseru. Ya, ini, mana, mana, mana? Loi, be penutup dan Bapak Kepala Desa, ila mato manua aja, Fon. Be. Oh, betul, be. No so ami solomasi. No so ami tome. No so ami para undangan kami le. Banua ba sagölö tanö amarai no so ami. Ya'ami wa'ulu no so ami. Saohagölö. Be, be. Ha? Be, ya, be, mana fatete mana? Be. Be. Ah, be. Fona. No so ami tome. No so ami solomasi. No so ami samesao. No so ami para undangan. No so ami ira Bapak Kades. No so ami ira Bapak Wanita. No so ami ira Bapak Kepala Sekolah. Tödömö nasa. Bapa ma. Bapa ma. Owai ita ya'ahowu. No so ami solomasi. No so ami para undangan. No so ami tomema fefu. Hali manguhugö solo same solo. Bapa ma Tisna. No so ami tomema. No so ami ira para undangan. No so ami ira satua ma kepala desa. No so ami ira banuama. No so ami ira sibaya. Ya'ahowu fefu. Mewakili toko. Mewakili toko oleh Bapak Ahmad Setuju. Ya'ami samesao. Ya'ami solomasi. Kepala Desa Madra. No so ami samesao. No so ami ira sibayama. No so ami ira undangan. No so ami banuama. La, mibe'e nafo ndra tome. Si so manö ba gera'era, be manö lö lau. Wah. Me no awai wanguwai tome ba tola ta'ayagu nahada zamösana ita mege, ba khö ndra penerima tamu, ena'ö tola ta'ohe ndra tomeda ba nahia si no.